heldum. Þetta var helst eftir frammistaða bara hjá okkur. Jó, þetta var bara, já, ég meina, þetta var hörku leikur og grindingarnir vörðust mjög vel og við lögðum upp með í seinni áleik kannski að halda betur í boltan og kannski ákafir í að fara á það. Það auðvitað ná markið nr. 2 auðveldaði mikið, þá þurfti að vera að koma framar og þá opnaði sér það og við náðum að klára það. Femurinn að þeir eru náttúrulega sterkir varnarlega, þurfti við svona að snilla eins og frá Óskari svona aðeins til að brjóta upp á sínu plani? Já, já, eðlilega minna pláss fyrir okkur að skapa færi og þannig að leiðum við náðum eins og segir tvönum stöðu að þá auðvitað jóns plássið og við fengum betri stöðu til að skapa færi og kláruðum leikinn en auðvitað á sama tíma eða þeir eru minka 2-1 að þá þetta orðið áfram þessi hörkuleikur sem þetta raunverulega var. Þeir eru með hörkulið og eru velskipulegir og skynsamir og vörðust mjög vel í þessum leik. Það var ekki auðvelt. Tölurnar í raun og veru blekkja aðeins í því. Tobias Thomsen, hann kemur inn í okkur núna og hann bara skorar og skorar. Hann er svona passa eins og flýs við rassi hennar. Já, hann fer af stað með látum. Það sem að mér líka nú fyrst og fremst við hugafærið sem hann kemur með. Það var aldrei neina vöflur á honum að koma til Íslands og kom inn í þetta dæmi á okkur og hann spurði mikið út í bæði klúbbinn og íslenska fótboltann og þá sem hafa verið hérna og var mjög ákveðin í því að koma og sanna sig og ég hugsa að það sé að hjálpa honum vel hérna í byrjun. Þið tókuðu ykkur tími að svona finna hana framvera sig og leita, þið vönduðu vel til verka? Já, við gátum leift okkur það, ég meina við vorum búin að ná í Garðar í mildtíðinni sem að maður er að leysa þetta og svo auðvitað eigum við Guðmund Andra og fleiri spræka unga stráka sem er að gera alveg tilkall. Ég meina Axel kom hérna inn í þessu leik og maður er að koma inn á í leikjum með mikinn hraða og hérna ógnandi frammi þannig að við gátum leift okkur það, þannig að ég held að við, já, það eru margir ungir sem fá tækifærið í dag. Má fólk eiga vona því að þetta verið raunin í sumar, þessi ungir strákur muni spila stóra rolu? Já, ég bara vona það. Liðið okkar hefur bara þróast svona og mótast og allir þessi strákar hafa tekið skref upp í vetur og er að koma núna inn á réttum forsendum. Þeir eru bara, Ási er búin að vera í byrjarliðinu núna í 2 leiki og það er bara því að hann er, það er bara sterkast auðvitað hverju sinni og bara tekur hann stöðuna meðan aðrir eru eldri menn er ekki völ á þeim og þá hefur hann bara tekið stöðum og þannig þarf þetta að gerast og ég sé þess að stráka alveg gera tilkall.